Jadi gua udah beli knalpot baru. Nih buat ganti knalpot yang udah jelek ini. Nih gua beli 730-an ya. Bagus sih, katanya suaranya gak gimana nyaring. Oh, kita dikasih peredam juga guys. Tuh, dikasih peredam juga tuh. Ini apa namanya ya? Gue lupa. Ini caranya dimasukin. Ini caranya tuh dimasukin ke dalam sini cuy. Dimasukin ke dalam sini katanya. Nah, dimasukin ke dalam sini. Tuh kayak gini. Tuh, baru ditutup. Sep gitu. Oke, ini belum gua terikin, biarin aja dulu. Kita coba cek sound dulu. Kita coba cek sound dulu, kita hidupin.